Yanglong Youth Club mai wangkinbo 2023 LSA Sports Meet leng fundraise program leng chiujiu kanara leng mengkhang kinbo gu program de. Hai president piu, hai secretary. Mengkhang su, mengkhang su. De, mazai silame. Chalui, chalui khoi han tai mide. LSA Sports Meet leng fundraise program e. Yanglong Youth Club mai. Hey, lasa mao si mao ra. Tira, pro pai pai dia ka setting abang ga. Hey, kalam rio khade.